di Pulau Jawa, onde apa nan di tanah rantau. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official, abatamu Jo Siril Asmara. Halo Pak, jangan sampai lupa ya Pak yo, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Siril Asmara. Oke Pak. Allah dia tele anak telu dua bersama malang dia tele anak telu sadang lanyodo dua larang Jawa mengopi lepulo sadang lanyodo dua larang Jawa mengopi lepu onan tadi lakasen olah nomor lah satu kini laka masuk gaji oka nomor ladu tonton YouTube ladu sana
obat samo lasamo Obat jadi minum batigo balimo sekali dua. Obat rokok minum sekutiko narokok baik sejual nang kacang tetap makan tuan. Orang kacang tetap memakan sedang minum sebantu itu wariala nyopu tigo mendaki setengah pe. Oh baru di sinan kok dipandang bakat to anak badan inyo iyo upi nurbi tadi onde ayah dan akan mana kadang alam membodak ulu ya. Oka dalam ya moda ulu itu kato badan anak mandanga kato coy itu. Oh ala bajalan badan anak nambah namo pi nur biba itu kalau dipandang tinggal barampe samo dua tuan. Oh tinggal barampe samo dua baru de inyo sekutiko. Oh bakato inyo Ustaz Mambo. Oh baatunyo dihanapi ari batambah siang juo. Oh bekoti bolo dipukul 5 lapaya kita berjalan mandanga kato rupo itu. Oh mandanga kato Ustaz Mambo tunggu sabanta ambo mengecek dia. Oh tunggu sabanta dulu kami berunding pai lainnya jo bininyo menemui anaknya tadi. Nambah namo pi Nurbibah onde nak kandung Nurbibah tumpak di kawan badan ayah nambah namo si Ustaz Mambo. Oh nyokan nak membawa nak badan Nurbibah. Oh mananga kato rupo itu menjawe anak kamande baluna-luna nyo mengece. Onde mande serato ayat tumpak di harinya malam nangko badanan sadang litak banaya. Oh badanan sadang ya litak bana ba itu kato badan anak mendanga kato coy itu.
Jadi ndak bisa tu ketua ayo ndak talok de ambo ba itu ketua badaninyo. Oh kato sampai ayah keluar duo jo mande badaninyo dan sabananyo nak bantu itu. Honyo jiji mencali Ustaz Mambo berang banati di dalam mangkonyo jiji dengan bosan. Oh awak salaku seseorang ustad padolo pakai panti asuhan anak yatim pandai lo mabue keluar malam Tuhan. Oh pandai lama buat keluar malam itu kata hatinya di sini nur bibato tinggal. Oh to japuinyo ayah badaninyo latibo dake Ustaz Mambo mangecek badan si anapi duo jo bini badaninyo. Onde dangan ladi kawan yo malang sejauh kini tumpak di badannya si Nur Biba yolah anak dari kami. Oh bukan sagan badannya pai bukan sagan pai jo Ustaz inyonan sadang litak bana kawan. Nyonan sadang nyo alit tak mana menanga ketoco itu nak tabado panenyo hati Ustaz Mambo. Oh kalau iyo sabantu itu kita abian minum nak nyolai ba itu kato badan Ustaz bajadi minum batigo barampe nyo samo dudua. Oh dek nak jadi nyo barangke. Onyo agian piti nyo dia napi ko piti na bagian nyo tadi malam. Oh kato sampai sabantu itu menjawe inyo Ustaz Mambo. Oh danga di kawan badan ambo agian bake Nur Biba bilo wakatu inyo bisa sobat. Bila waktu inyo bisa ba itu kato badan inyo di sinan kalau kok dipandang. Oh minumnya inyo tarui juo hari lado pak setengah limo hampir ke siang hari dipandang tentu baranti inyo minum ba itu rombongan. Hona mati go pae. Babalia inyo Ustaz Mambo nampiti nak jadi nyotarimo nyo suruh agian kan Nur Biba itu badan Ustaz Mambo. To bilang dola mo bana la barangke badan dirinya tarui ke panti asuhan anak ya. Hati
ke panti asuhan anak yatim di sinan kalau dipandang sedang di hati otojuo. Oke sal badan nina tabado bakato pirgo bandel kota onde kawan dangan bana. Oh janyo ustad kesalala janyo sobat berangala ko itu janlo takwi lamo jolambe pasti dape kawan. Olah mojo lambe pasti dape ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu sinan bakatonyo Ustad Mambo. Oh sayang manambo menceli anak tu sayang manambo malie. Oh asainyo namu di bawah bara bayaran nambo bayi bara pitinyo ambo agi kawan. Oh bara pitinyo ambo agi ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu sanang hati pirgo bandel kota. Di sinan kalau dipandang oto bajalan latarui juo nak di jalan do di palamu dek lamo tola di jalan bertambahnya jauh juo. Oh jalan bertambah jauh apa tanda jalan lah jauh lah nampak panti asuhan anak yatim tuan. Olah tampak panti asuhan anak yatim itu kalau dipandangi. Oh ndak guna to bilang lamo. Oh di sinan noto baranti nampir gosi bandel kota lah turun pulau dari oto. Oh inyolah balik ke rumahnya tumpak di badan Ustad Mambo tarui ke panti asuhan anak yatim tuan. Onam pitinanyo agi di mintuonyo iyo da inyo tu mintuonyo tadi nambah namo Sultan Kalipa. Onanyo agi sebanyak 20 juta lebih piti 2 juta 500 iba itu kalau dipandang tuan. Lebih piti 2 juta 500 nanti intai ndak do dapet nanti angan ndak tercapai. Oh pane hatinya nak tabado ba itu kalau dipandang disiko kalau kita lihat. Onan pagi sepagi itu tumpak di badan Ustad Mambo. Alanya tidur dalam kamar tuan. Alanya tidur dalam kamar hari ada pukul 8 meningkah pukul 9 menjawe pukul 10 hari ada pukul 2 balik siang balam taranggo ate tanggo manyang tau rayate pintu salam ta'azim badan kita. Oh ahli seketik tentang itu. Oh ahli kabininya badan Mambo nambah namo upiak peti matuan.
namo pia patima disinan kalau kau dipandang. Tanyo patima diayanyo nenakan luang patimai alun jo balik Ustad Mambo ba itu kato badanaya. Manjawe ayah sekali onde ayah dangakan mananyo tadi waktu pai nampai barang ke dolunya ala meninggan pasan. Antasari juari mungkin inyo indak babalik nyo mabehan panti asuhan ya. Onyo mabehan panti asuhan ba itu kato badannya upi seperti mamandanga kato rupo itu. Olah sana ngati badan ayah kato ayahnya iyo juo duo jo mandi badaninyo indak do kato kabajawe Tuhan. Indah do kato kabajawe disinan kalau dipandangi. Oma alun sajo badan inyo agak sajo badan petima ayapai petima laba manung antayo di panganti olah antalain antai yo di panti antai nak ba itu kato hati patima. Tinggal badan si Fatima to japui dia badaninyo banamo buyang ali amran Amranyo sadang berkuliah coy itu badan Ali Amran indah to bilang-bilang lamo. Oh sedang di dalam pendidikan berfikir juga sama seorang awak lah jale kaditunangan kan mande dua jo bapak sekalian kakak lah suka lo menyukai. Nanawa nak suka ka badannya kaba aju oleh kato hati ambli Amran bapikirnya sama seorang Tuhan. Bapikir jualnya sama seorang di sinan kalau kau dipandang.
Abiari baganti hari, abiari baganti pakan, lasa pakan jodoh pakan, nabi pakan baganti bulan, sabulan jodoh bulan. Ali ambran entong bapikir tekana manso kakatibo manso nyo awak kabatunang iyo jo anak kawan ayah iyo jo anak kawan mande. Walau nyo kuliah bidang kedoktoran naninyo indah arok bana awak ndak suko kana ngadi tuan. Odisinan tinggal nali amran to bilang inyo Ustad Mambo sedang di pantinyo si asuhan panti asuhan anak yatim. Hopane hati ndak tabado di panti mamane di panti lah berang sekali karena banyak baik itu kalau kok dipandang. Bapikir anak yatim banyak aku sabab karanonyo mangkonyo Ustad berang bengerang tuan. Mangkonyo Ustad berang-berang itu katonyo anak yatim namanya indah dietong-etong lamo. Di sinan kalau kau dipandang harinya malam semalam tu ado hari pukul 9 meningkat pukul 10 lekat tiba kawan dakeknya nama Pirgo Bandel Kota. Bakato Pirgo Bandel Kota onde dangan di ustadnya tumanyo Ustad Mambo aku kini bamanung aku sabab karanonyo sobat. Yo aku sababnya karanonyo mandang ketoco itu di sinan kalau kau dipandang. Oh bakato inyo Ustad Mambo mangko ambo bamanuang takana namu dodolu sobat nandi tanah bang di. Otakan anaknya badan perai yo anak dari Hanapi itu kato badaninyo. O mandanga katoco itu onde sinaninyo bakato Pirgo Bandel Kota kalau itu nangka disabui kalau masalah namu dotu mangalo bamanuang mangalo itu Ustad nama pikian nasado piti disaku namudo kadapek sajo tuan. Omananga kato dari kawan sinaninyo Ustad Mambo kabakato kalau iyo serupo itu tangguang awak barugi malam kini kita ulang babalik topai balik minum ba itu kato badaninyo. Mandang kato coy itu di sinan kalau dipandang bakato Pirgo Bandel Kota kalau pilagam kababelok ketukoran dalam padi. Kalau coy itu nangka elok kita barangke nak nyolai hari ado pukul sabale barangke inyo dari panti asuhan anak yatim Tanah Abang nangkanyo 7 tuan.
tanah bang nang kanyo tuju indah to etong lamo bana sadang di jalan nyoto tadi indah di sikodo di palamo maalun otonyo sadang jalan di sinan kalau dilit maalun badannya tadi ko inyola Ustad Mambo sadang menyupirnya toju dari satu lapela ke dua dari dua lapela ke tiga dari tiga malompe ampe diampe batang-batang nang apo tando lari lanyo tanang dang-dang lari 60 dang-dang lari 70 ba itu otola dipandangi Oba itu otonya dipandangi di sinan kalau kau dipandang dek lamo bakal lamuan Ola sampai oto ke Tanah Abang Setelah tiba di lokasi baranti oto tapi jalan sedang baranti nyola turun tuan Oto baranti nyola turun naninyo pasihan api nyo sadang duduk-duduk juo maalun ketua preman di Tanah Abang ba itu kalau dipandangi mencalik badan dirinya lah nampak oto sobat inyo tuan lah nampak oto sobat inyo setelah duduk kawan dake anapi seto duduk ayah anapi sedang minum lah sobat ayah nangko lanyo minum di badan pirgonyo bandel kota setonyo minum ayah saragu narokok bakal sekali mengece Ustadnyo Mambo akatonyo Ustad Mambo dangakan banala dia napi matu nanamu dodolu nanana nanelo dolu asa dape ambo mambao mo tambah 3 juta langai dia tambah 3 juta lai mandanga kato rupo itu di sinan kalau kau dilihat Homa alun saja badan si anapi nyo ambil piti nanti 3 juta nyo imbau badan payu pik nur bibatuan nyo imbau badan si nur biba nyo imbau bininyo nambah nama opera dengan bana tolong imbau badan nur biba bawa kamari badan inyo Homananga katoco itu lanyo imbau badan nur biba lah datang anak badan inyo setelah datang si nur biba baru mengece ayakana onde nur biba danga bana ikoko Ustad badan mambo nyokanda mambaho badan nur biba hokanyo bao pai kalua mandanga kato bantu itu manjawe upik nur biba onde aya dangan bana dangakan sekalian di Bang Pirgo bandel kota Saratojo Ustad Mambo bukannya ambo nak namu pai awak ko anak malam bana awak ko kupu-kupu malam tapi kan bangala di Ustad
Dangadi ustad elo-elo, ustad seseorang alim ulama, pakai panti asuhan anak yatim, karajo sabantu iko, indak bau tak layo ustad Hola jo baba na Oenda bau tak coba bana ba itu kato sinur beba Omananga katonyo rupo itu berang sekali Ustad Mambo ko indah ambo bau tak itu urusan badan ambo Mangalo berang badan Nurbiba kini ambo manangka mangecek baraharago ambo bayi O barapiti nyombo sadioan ambo mambao sinurbi Badan Nurbiba itu keto badan inyo mandanga keto cuy itu manjawe upi si Nurbiba onde ayah sarato mande cukui jo badan Ustad Mambo sarato nyo hama pirgo bandel kota Dangakan kato dari awak Dangakan kato badan Nurbiba Walau dia gie piti bajuta Dia gie bapuluh juta Ambo ndak suko cali ustad Ambo ndak suko do mencali ustad Ba itu kato badan ninyo Basaro mato badan ambo Sabantu antu mo pandangi Ba itu kato badan ninyo Mandanga kato rupo itu Laberang badan Ustad Mambo Satu mandanga kato cuy itu Laberang bapak badan ninyo Nambah namo badan Hanapi nyotapu badan Nurbiba Ba itu nasib Olah si Nurbiba Tanpa badan Nurbiba menangi anak kaneta menjawe anak ke bapak cukui jomande sekalian Onde mande sarato bapak tumpak di badan Nurbiba Mbau nak niyo do pai joinyo Awak nak niyo do mencalianyo Ado juo kecek-cek lai Kok dapet kandak Nurbiba Liek kerajo lain padoi ko Liek kerajo lain mamangka Liek kerajo lain mama dari ko Apa salahnya manje upah mencuci manyasa mencuci kain orang asalnya lain dapet mak
balakan ya Badoso gadang ya badan awak baitu keto badan inyo mandanga keto anak laberang badan hanapi duo jo mande badan inyo onde pie dangakan bana kok doso jan disabui le jale di badan Nurbiba Ayah Nurbiba ketua pareman di Tanah Bangkok mande kepala garmo kok anaknya coy tujuh Nurbiba jan sabui doso na baru menjawe lo Ustaz Mambo batu tu makato Ustaz Mambo kok doso masalah belakangan ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu batambah berang badan anak dendak tadanga manangan nyo lari nyo dari lokasi nyo bajalan Nurbiba samo sorang arinan sangadang olah tanya lama Arinan sadangnya tengah malam berjalan kaki orang enak to bilang lama bana sedang berjalan jalan juo tinggalnya sedang berjalan to japui pulau orang lain to japui buyuang Ali Amran kalau nyobuyang nyo Ali Amran kira nyo balik dari tempat kawan nyo balik dari tempat kawan sama-sama orang pendidikan sama-sama orang kuliah sedang berjalan nyo pak pakai oto sedang berfikir-fikir juga kok sempat jadi bertunangan awak ndak suka kanang gadi walau mande jo bapaknya orang kaya walau badannya kuliah kedoktoran walaupun kedoktor orang nanggadi awak ndak suka jo badannya itu saja nanti karena dalam pemikiran sedang menyupir oto tadi sedang mahayal bawa oto pak sedang mahayal bawa to sedang mahayal juo mencali inyo kamu korem taga otonyo buwe tasiro darahnya ada doa Ali Amran honde ampiang lai membayi utang ambo la ilaha illallah ampi kilam ambo orang tanta ampi ambo lai kama membayi utang Orem taga oto dibuek nyo cali urang nengkanyo antak kira nyo anak pae mudoran cak tuan Kiranya anaknya muda rancak baik tu kata badan hati nyo calik juga kamu ko
Baranti oto sekutiko turun lainyo Ali Amran. Satonyo turun Ali Amran nyo turui nanggadi tadi. Disinan kalau dipandang onde dia kandung namu doi. Maafkan badan diri abang yo dia. Honda nampak do dia adik kamalinte. Hampir tak dia oto udah. Hampir tak geser darang nanggadi. Kok salam bo minta maaf yo dia. Ambo jangan dibari doso mandang kato rupo itu menjawe nanggadi tadi menjawe sambil menangi aye mato manitik-nitik. Indah ado abang nan salah badan diri ambo malinte ndak mencali awak berjalan ndak maengong ba itu kato badan inyo. Mandang kato coy itu nyo cali bana di Ali Amran mungkola merah bantu kane tanpa sinan bakato Ali Amran. Honde dia kandung namu doi dangakan bana dinangadi naik lah dulu dia ate oto cari tempat duduk mau talapau nangga elok basi jarah awak di sinan curhat nyokito. Kana badu dia Dainyo membawa rupo itu naya mudo ateo. Inyo naya otola jalan nyo cari tempe mau tala nampak lapau nanelo. Adonyo lapau bapalanta baranti oto tapi alan baranti oto tapi jalan oto baranti nyola turun ba itu kalau kok dipandang dak guna to etong lamo. Ndak bilang dia tong lamo bana seto turun inyo baduo la duduk inyo di palanta. Minum adik kato Ali Amran mandanga kato coy itu adik abang nang katuju abang minum ambo itu lo bange. Mandanga kato coy itu nyo minta aye di Ali Amran nyo minta aye 2 buah nyo minta saprit 2 botol. Talata saprit 2 botol lah nyo minum aye sekali satu nanggadi lah minum aye baru batanyo nyo Ali Amran. Onde di kandung namu doi bari lurui ambo batanyo bari bana ambo barun yang siak kok gala dengan amo dia. Siak kok gala dia dengan nama mandanga kato rupo itu kalau itu nanabang tanyo kalau nyo gala dengan nama. Ambo banamo pie nur bibaba itu kato badaninyo nur panggilan dari mande nur panggilan dari bapak yo bang.
Kok tampek tinggal bang nang kabang tanyo ambo kok tinggal di tanah bang di lorong rel kereta api ba itu kato badaninyo mandang kato rupo itu la jale di badannya ali umma ali amran kato sampai serupo itu baru nanggadilo kabatanyo namo ambo abang la tahu namo abang bang siapa bana yo bang namo abang siapa bana mandanga kato rupo itu menjawe badannya tumanyo ali amran kok galajo namo dia nambatanyo abang banamo ali amran tampek tinggal di daerah Caleduk ba itu kato badaninyo kato sampai serupo itu menjawe nanggadi tadi kok iyo bang dari Caleduk jauh dari siko abana nana bang cari yo bang kato sampai ali amran laka menjawe kalau itu nana dia tanyo abang tadi dari rumah kawan abang sedang dalam kuliah baraja pendidikan rumah sekolah iyo tampek nyoba kuliah itu tadi jo rombongan sama sekolah sedang marah dia bawa oto kamara jalan babali abang mahayal late oto yo dia mahayal abang sama seorang ala dia nana abang ayalkan adonyo kawan badan ayah adonyo kawan badan bapak yo dia Hoinyo tu kawan sobat lamo ado baranak cie perempuan nyo kandak meminang badan abang kandak ambil tunangan anaknya sedang kuliah kedoktoran abang ndak suko do dia Hojonan gadi yo nur ndak suko badan diri abang tapi mande mama soju kaba aju oleh badan abang itu tekanan nur di badan abang dia mandanga kato rupo itu menjawe badannya tumanyo sinur biba onde dangan lade abang kok balarang perintah mande balarang perintah bapak yo bang honarako jahanam badan abang ado pipata mangaban ado ayat dalam Al-Quran tertulis mana di agama surga di bawah telapak kaki ibu ba itu kato badaninyo kok sempat abang membantah badoso gadang badan abang ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu menangi buyuang ali amran dek coy itu dia mengkomanurui kota ndak namu ado dia batu nangan Tuhan kota ndak suko do dia abang batunangan mandanga kato rupo itu sinan bakato sinur biba konde cuy itu kato abang masih untung jolei nasib abang ko nasib ambo lobang nang kadit sabui para nasib daripada abang ndak kada ape nasib dibaco bang mandanga kato denang gadis sinan bakato ali amran ko adik baalo dia sejarah adik baalo nasibnya badan nur ba itu kato badaninyo Hosinan bakato sinur biba kalau nur lobang sejarah maka disabui
Oh kalau nama bapak badan Nur Biba, ketua pareman di Tanah Abang, entongnya mabuk siang malam, entongnya minum tiap hari. Oh kalau nama ande badan Nur Biba yo bang, oh ketua kupu-kupu malamnya di Tanah Abang, tamasuk ambo kejadian tumbalnya anak kandunginyo yo bang. Hota jarumus menjadi kupu-kupu malam melangkah kaki kanan jahe. Mangkonyo itu batangian yo bang. Mangko pipi merah bentukkan tampak adalah seseorang ustad kawan ayah. Hanya kandak memakai ambo, tapi ambo nak suko jopa jatuh. Awak nak suko mencari ustad inyo seseorang alim ulama. Dapat karajo bantu itu yo bang. Pemandangan sejarah diterima nyopan punya panti asuhan anak yatim. Tapi karajonyo rupa itu entongnya mabuk jo ayat tiok malam. Karajo salah nanyo buik yo bang. Honyo bang bawa badan ambo bara biaya diaginyo. Awak nak suko mencari ustad do bang. Mangkonyo tanpa awak diaya dek nak tertahankan berang. Mangkonyo lari bang. Tengah malam bang mangkonyo lari mabang tengah malam. Ba itu bana katoinyo di sinan kalau kau dipandang. Honde dia kandung Nur Bibai, ndak bercuba ya bajan, ndak bercuba mandi bertunjuan. Memandang kata rupa itu lai bang Nur Aja ambil karajo lain pada itu. Tapi Nur Biba kan berang yo bang. Kota de ulah karajo malam dak gadang badan si Nur Biba yo bang. Nak gadang badan do bang si Nur Biba. Ba itu katonyo badan Nur Biba mandanga kato rupo itu. Oh di sinan kalau kau dipandang jawapan Ali Amran basa-basa jo dia badan adik rajinlah solat kawagamo. Ba itu kato Oh Ali Amran Parajin salat badan Nur Biba, lagi salat tahajud. Menang kata rupa itu deko itu bang nangka ditanya. Osa buru-buru bang karajo Nur Biba lainnya badannya solat juo solat Nur Biba nak namuati enggak bang salat Nur Biba bang nak namu tinggal nak namu lape jo agamo co itu kato badan Nur Biba. Acok-acok lah dia solat tahajud
tengah malam solat tahajud mencari alam waktu kadar. Lakukan di rukuk jo sujud meminta ampun la nurai bagi Tuhan Odek lama otak kama otak sinan bakato badaninyo onde abang dangakan banari batambah bang pagi juola lewat hari pukul 3 Omandanga kato coy itu Iyolo nak kato badan ali amran mula barangke le dia badan awak di mako rumah sinur biba mulanyo abang mantan Omandanga kato coy itu di sinan kalau dilihat jalan tan lo lebang badan ambo nur biba pandai jalan kaki bang Nur beba pandai bang jalan kaki mandanga kato rupo itu Hosinan bakato Ali Amran layado nombor HP Nur kato Ali Amran mandanga kato rupo itu ko itu bang nengka bang tanyo Nur anda ado do pakai HP nda ado Nur biba do pakai HP Hojo alape bangka di Bali jangan piti pembali ape pembali bare payah dape bange Bakato badan Ali Amran kalau iyo dia sebantu itu malam esok kita bertamu risiko balik anggaran pukul sebalik malam boleh balik nak pergi mana mandanga kato bantu itu jadi bang kato badan Nur biba di sinan kalau kau dipandang ala babalik badan Ali Amran Nur biba la pulang pulau ke rumah bapa Hojo mandenyo Karoma bapa jomana dalam Nur bebas sedang jalan lah sampai ke tampe mane kawan ayahnya lah barang kawan ayahnya ala barangkenan badan lupi Nur biba lakanai berang de ayah nyoma Lakanai berang di ayahnya merasa anak kanai berang di mande ba itu pulau tumpak di badan si Nur biba naninyo indak kemalawan ndak malawan kebake ayah ndak malawan kebake mande ba itu nasib si Nur biba Tuhan Oba itu nasibnya si Nur biba tinggal Nur biba sedangkan berang to japui buyuang Ali Amran marah balik badannya sedang babalik pakai oto ndak lah moto di jalan
Hopane dek lamo bakal lamoan sampailah oto ke rumahnya batalata oto dine di madi alaman pae Otalata oto di halaman rumah Seto talata di halaman rumah Sanang hati nyopa nak tabado Taraso sanang dalam hati Sajuk di dalam kiro-kiro Tuhan Onyo tarui nai ate rumah Setelah tiba ate rumah Nyo tarui ke bilik dalam biliknya lain pulau Rumah gadang sebantu itu Setelah tiba di dalam bilik Alanya tidur Ali Amran sedang tidur berfikir juga Yo malang nasibnya badan Nurbibah Tapi dicalik bentuk Nurbibah Walaunya seseorang kupu-kupu malam Awak mencalik sayang bana Awak kainnya suku bana Tuhan Kainnya suko bana Sabana-bana suko mencalik Nurbibah Itu dainyo Ali Amran Yonan malam pak semalam itu Letak kalau si Ali Amran Sekalo lalu hari siang Tano-tano hari ke siang Bapico murai ate kayu Bakuku ayam di kandang Dak siang hari de ayam Honda siang hari de murai Tandonyo hari ke siang Badara badarum darum bunyi tami Yang orang balari tasingko Bantunya ambun nampi katabi matahari Onam pagi pak sepagi itu Ali Amran selesai mandi Ndak ada ganti do pakaian Nyopa serong si kain sarung Bamanuang dua mae Olah dalam labili Sadang mamanuangnya Ali Amran datanglah mande badaninyo Mengecek mande kali Amran Onde nak kanduang Ali Amran Pakailah baju jonanelo Sabantalain nak calon kadatang upiak larasati Batigo jo ayah jo mandenyo Omandang kato dari mande jawaban badannya si Ali Amran Jadi mak kato Ali Amran kato sampai mande lapai tumpak di badan Ali Amran Alun juo ganti pakaian entong bamanuang dalam bi lihat pae entong baman
bamanuangnya dalam bilik mangkok bamanuang Ali Amran tekana upiak nur biba itu kalau kok dipandang dan kenalan di jalan tadi malam itu deinyo nan tekana Hotakana elok si nur bibat Samo mengeceknya baduo Samo membilang parasayan curhat baduo-duo Sampai subuh itu nantakana di Ali Amran Tuhan Oh itu nantakana di badan Ali Amran Ba itu kalau kau dipandang dak guna tu etong lamo Oh hari batambah tinggi juonyo pakai pakaian di Ali Amran Ko inyo nang kamalaga lake baju kameja lui lake sarawa mahabali bakile cincin di jari membayang loji di tangan Nyo sisir rambui elo-elo Satonyo rambui lah nyo sisir Duduk bamanganuang dalam kang amar Tuhan Oh duduk bamanuang nyo dalam kamar tinggalan badan Ali Amran Koto bilang bapak pak jo mandenyo Oduo jo kakak badaninyo Nambah namo piak si Fatima Ba itu kalau dipandang 100 suami kakak Onaninyo Ustaz Mambo tadi di sinan Kalau kau dipandang tumpak di badan Ustaz Mambo Badannya sajonyo nambah kumpul Badannya sajo nan di rumah Panganati bo di Tanah Abang Tuhan Pangananyo lah tibo di Tanah Abang tekana orang nambah duo tekana juonyo diupiak nur biba nak cilako gadang bana sombong lo paja cilako tu ba itu nan tekana di hatinya Oh inyo nan sadang duduk-duduk Barampe inyo sama duduk Maimbau orang di labu rumah Iyo membaca Assalamualaikum Tuhan Oh iya membaca Assalamualaikum Menjawi orang hati rumah Barampe sekali menjawi Waalaikumsalam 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 Ba itu sama menjawi Honyo mencalik kalabu rumah Kironyo kawannya nala datang latibo tunangan anak Nambah namo upie larasati Tuhan Nama namanya upiak larasati Naiklah sobat ate rumah Satonyo suruh naiklah naik ate rumah Lah duduk inyo di kurisi Di sinan diimbau badan Ali Amran Seto dipanggil Ali Amran Ala keluar dari bilik Seto keluar dari bilik Nampak diupiak larasati Hati di dalam dibayarnya Tuhan Hati di dalamnya dibayarnya Baik itu kalau kau dipandang Perasaan dalam malai di sinan Kalau kau dilihat Oh ayolah talata ate meja Bakato apa larasati Duo jo mande badaninyo
Onde sobat dangakan bana la muju tibo di anak ambo inyola tamat kuliah kedoktoran SK baru keluar bana kawan. OSK barunya keluar bana tadang ajuo de Ali Amran walaupun upiak larasatinya ala menjadi doktor. Oh tumpak di badan Ali Amran perasaan ndak jo lama awak ndak sayang kala rasati awak Nurbi bapa nantakana Tuhan. Oh awaknya Nurbi banan tekana nur nang kenalan tadi malam ba itu di badannya Ali Amran di sinan kalau kok dipandang. Hodek sadang duduknya baropo otama otakan namonyo lalake cincin tunangan Tuhan. Oh lalake cincin tunangan satu terpasang cincin tunangan bagala-gala ayah jomande. Basanang-sanang kakaknya nantu sarato suami kakak di malo ndak kabar sanang-sanang. Nampak yang sanang Ustaz Mambo di malo indak kakak sanang kok lah selesai bertunangan nyoka membantu panti asuhan anak yatim sebanyak 50 juta Tuhan. Oh itu dah inyo nantakana ala katua tiketeknya dari Ustaz Mambo. Kok dapet piti 50 nyawagian di hari kini beko malam Mambo kata nabang pai kalorong rel kereta api to ambil nur bingi bama Hola anak piye. Di bawah nur bibana napi ba itu katoratikan oh di sinan kalau kau dipandang de ala otak kama otak. Oh baru bakatonyo mande dengan bapa onde nak kandung Ali Amran baola dua kalian baduo pai ke meja cik lain Manjawe buyuang Ali Amran onde mande serato bapak serato upiak larasati nang kajadi tunangan ambo lasanyo kita bertunangan. Oh bukan male duduk menjara, bukan male duduk manduba, duduk baduo badan ambo dia kurang sehat bana perasaan dah lama bana kepala sakit badan dingin ba itu kata Ali Amran. Oh mandang kato rupo itu menjawe upiak larasati ko iyo damam badan abang ko iyo sakit kepala bau sarahat masuk kamar bangai.
Bawalah sarahan masuk kamar. Dialah kami mau tajo apa, mau tajo ama, mau tajo ayah, mau tajo ama. Itu kata upiak larasati. Mandanga kata coy itu onde dia kandung lara dia lain dak ba di silara, lain dak ba dia malara. Sarato apa sekalian mandanga kata bantu itu. Desinan manjawe apa larasati, ndak ba dona kata apa larasati. Ko iyo ndak sehat Ali Amran bawa sarangahan masuk kang amarna Bawalah sarahan masuk kamar menanga ketoco itu barangke badan Ali Amran nyopai kabilik dalam pintunya kunci dari dalam. Nyoba manuang di dalam bilik mangkoba manuang badan Ali Amran penganan dak dapet di ali-ali. Awak sayang bakek Nur Bibas sayang tadorong ke badannya walaupun awak baru kenal, walaupun kenal tadi malam. Walau nyo karajo indah elok, walau nyo anak kupu-kupu malam, tapi nyo tadorong sayang dak dapet dia lilai ndak dapet doa dia lilai. Di sinan kalau kau dipandang tinggal sadang dalam bilik. Oto bilang bapaknya badan larasati, nyo ambil piti di bit, nyo ambil piti sebanyak 50 ambo sesuai janji ambo. Koklah sudah nak awak sahabat tunangan, iko piti 50 juta. Mbo bantu panti asuhan anak yatim nanado ditampek kawan. Ba itu kato badaninyo coy, itu kato angapa rasa ngati Tuhan. Mandanga ketoco itu ndak tabado sanang hati Ustaz Mambo sinan bakatonyo ayahnya dari badan Ali Amran. Kalau masalah bantuan kau untuknya jale panti asuhan anak yatim ndak ambo nama kama narimo nama narimo Ustaz Mambo. Yo agian kami nantu ambo inyo tu pangandai menyimpan nyo Tuhan. Mandanga ketoco itu nyo agian ka Ustaz Mambo ndak tabado sanang hati Ustaz. Satu dapet piti di tangan tabayang upiak Nur Biba. Kok malam hari baik ko awak pai kata abang pai ka lorong rel kereta api mamie upiak Halasin Nur Biba
Apa imam biasa nur biba itu nantakan di Ustad Mambo. To bilang-bilang lamo ndak guna to etong lamo bana. Di sinan kalau kau dipandang tumpanan hari sari tu iyo lau piala rasati. Cukui jo apa jo ibunyo la balik inyo ke rumah Tuhan. Olah balik inyo ke rumah di sinan kalau kau dipandang nyoba balik orang nan tinggal nan kita etong. Dibilang pa orang nan tinggal sedang nyo tinggal di rumah hari bertambah petang yo. Patang bajawe dengan sanyo bakato badan Ustad Mambo. Onde dia kandung dia si Fatimah. Ambo pailai ke panti asuhan anak yatim. Beko anak-anak tu ndak lo makan Tuhan. Beko anak-anak indah lo makan ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu jadi bang kato badaninyo. Barangke sekali Ustad Mambo barangke inyo dari rumah panti asuhan kanyo 7 Tuhan. Panti asuhan kanyo 7. Indak to bilang-bilang lamo. Ndak guna to etong lamo bana. To sadang bajalan ju ndak lamo to di bajalan. Sampai oto ke panti asuhan baranti oto nak nyolai oto baranti nyola turun la tarui ke dalam panti Tuhan. La tarui ke dalam panti ndak to bilang-bilang lamo. Satonyo tiba dalam panti. Anak-anak nak kanai berang lakanai berang anak-anak nan banyak. Mangama manuang yu ukuran karajo bakarajo yang ukuran karajo bakarajo jan banyak bemanuang-manuang jan banyak duduk coiko. De Ustad bana mama rentan tepasu anak-anak banyak lah mulai inyo bakarang ajo Tuhan. La mulai nyo bakarajo indak to bilang-bilang lamo. Tinggalan Ustad Mambo sedang di panti asuhan anak yatim to japui badan Ali Amran sedang nyodu dua mae. Hala dalam lakamar
Sadangnya duduknya dalam kamar awak dan sadang duduk-duduk Mandak guna to etong lama bana Ndak perlu dietong lama datanglah ayah Ali Amran Tuane Oh datanglah ayah Ali Amran nama Sultan Khalifah mencari anak paman wonge nak kandung Ali Amran mangapaman wang Ali Amran Mendengar katanya dari ayah menjawab badan Ali Amran tak ada yang mau memanuang. Oh mendengar kata rupa itu, oh menjawab ayah sekali onde nak kandung na Ali Amran. Oh salarwi salamu nangko nak mencuba serupa iku abananya musibah tiba. Nantakan ada anak ayah kaban kabake ayah jan Ali Amran baduto na Majan Ali Amran na baduto mendengar kata dari ayah baru menjawab Ali Amran bajawe joluna luna onde ayah dengan bana dengan de ayah ya kata Ali sampo ambo manuang sabalun kato ambo mangecek sabalun kato sampaikan kok salam maaf ya badan Ali jan dibari doso ya Janda ya dibari doso mendengar kata dari anak onde nak kandung Ali Amran abana kata basabui kabala nak kabake ayah nanaya indak kakaberang nak kababari doso anak ayah kata sampai sabantu itu onde ayah sayang yo Ali mangko manuang ya Ali Amran awak ndak suko jolara sati awak ndak sayang kabadannya tapi mande mama soju kamangaju Ali Amran ya badan Ali Amran mendengar kata dari anak di sinan kalau kok dipandang
Onda nak kandung na Ali Amran dekan baru bertunangan baru Ali Amran kan lun jadi bini Amran lun jadi bini anak ayah mangalo itu nak berpikiran tunangan biasa putih kok janji biasa mungkin tatian binaso mangkolapu ba itu kato badan inyo di sinan inyo mangecek sarupo itu tadanga kato dari ayah lasana ngati Ali Amran no Tuhan Sanang nyo hati Ali Amran mandangan nyo ayah mengecek jadi di sinan kok dipandang onde ayah dengan banagi petunjuk ya badan Ali ado ya kenal jo orang kenal nyona di tadi malam pajatu anak mudo ranca tapi nak sabanding doya jo badan awak kok keluarga di badan kita ayah lah jale seseorang nyo jadi kulipak kok mande orang siap pulo sarato jo kakak sekalian cukui suami kakak ambo kalau nan orang ya nambo kenal anak tu kupu malam anak tu kupu malam ayahnya ketua pareman di Tanah Bangkok mandenyo ketua Garmo ba itu bana katoenyo anaknya kupu ya kupu malam tapi pajatu jo ambola bacurhat lama ngecek ba ibu-ibu inyo tapasok keadaan dek karano diukun banse diukun mato pencarian mendanga kato dari anak jawaban badan ayah onde nak kandung Ali Amran asanyo samo banyawa asanyo samo umat Nabi asanyo lai di duyako nda ado kayo jo bansenyo nda ado siak jo jaenyo nda ado maliang jo rampoknyo kita kosamo kasadonyo nak kandung kita kosamo nak kasadonyo jadi jani tulo nan dipikian jani tulo Ali pikian kok ledake Ali jonan mudo tu angkunyo ke jalanan elok baonyo ke jalanan bana kok dape ayah jo mande kok dape ayah bagai jomandenyo baonyo ke jalanan bangana
rupa itu laksana ngati Ali Amran awak keluar dulu ya kato Ali awak keluar dulu ya ketua Ali menangah ketua cuy tua jawaban dari ayah onde nak kandung na alina keluar ayah ndak mandaga jago langkah kanan elok jangan dibuai sasik jalan na Mandanga kata rupa itu menjawab si Ali Amran jadi ya kata Ali Amran kata sampai Ali lapai ala latibo dake oto keluar oto di rumahnya Tuhan keluar otonya di rumahnya sedang oto di jalan jauh ala jauh jauh perjalanan nampak sebuah konter api baranti oto badan Ali Amran nyobali api sebuah langsung pasang kartunya sekalian rencana badan Ali Amran kau untuk Nurbi Bapa dia gienyo Tuhan boleh dapat awak mengecek boleh dapat mana leponyo Tuhan boleh nyo dapat mana lepon itu kata badaninyo salah saya penyo bali oto bajalan nyo lain ndak lama oto di bajalan olah sampai oto kata nabang baranti ditampiknya nan baranti malam tadi duduk di sinan Ali Amran Tuhan duduk di sinan Ali Amran ninyonan sadang duduk lalamo juo inyo duduk alas sajamnya jo 2 jam duduk di sinan Ali Amran nan ditunggu alun jo datang Tuhan nan ditunggu alun jo datang dak lama inyo sedang duduk anggaran pukul 2 balik malam datang lau pie si Nurbi bati bonyo dake mae ola Ali Amran satola datang si Nurbi balasana ngati Ale Amran
Dua lah dia kata Ali Amran menangannya menyuruh dua lah dua badan sinur bama lah dua badan sinur beba dua badan inyo ayahnya minta lay dia li Amran halati boy kanyo minum lah dia ayah nangko sadang minum ayah onyo ambil ape dia li Amran onde dia kandung nur bebai iko mape untuk nur beba boleh dapat dia ambo mana lepon Tuhan boleh dapat ambo mana lepon menang kata bantu itu indak to etong lamo ndak guna to bilang lama mana di sinan kalau dipandang nan api nyo ambil di nur biba naninyo bagala nyo badu hubungan bertambah dake inyo bertambah karib jua Tuhan inyo bertambah karib yo tinggal inyo di sinan Oto bilang inyo Ustad mambo lah barang kelo kata abang duo jopir go bandel kota jalan badu Hola badan lain yo jalan berdua badan nyotan abang nangkanya tujuh apa nedak lama di bajalan lah sampai oto ke tanah bang ketampik badan sian api ketampe badan sian apinya tu sedang duduk bana turunlah orang nombor dua mencalik badan anapi kiranya Ustad nala datang olah duduk dekat kursi anapi sadang minum bana Tuhan
api sedang minum bana disinan kalau dipandang. Oh minumnya jalebir sajo nanyo bali. Oh bir campur jo anggur merah minuman sedang telata bekato badannya Ustaz Mambo. Oh marang rumah badan sobat iko mapiti bali ayat tambah lai gak dua lai kawan. Oh tambah lai gak dua lai nyo ambil piti dia napi nyo imbau bini nak nyolai. Onde dangan dia elok-elok danga di peras sabana nyo capek datang kadake amboi ko mapiti 800 bali labir jo anggur merah campukan tru bagai cie-cie. O mandanga kato itu nyo ambil piti di bini nyo lasana ngati si anapi tuan. Olah sana ngati si anapi di mahlo hati nak kasanang lah kami numpas sainyo balik. Oh kalau pangana si anapi pangana minum tio hari minum jorampo ndak baranti tuan. Oh minum jorampoknya ndak baranti ba itu kalau kok dipandang ndak guna to etong lamo. Ndak lama dah membali air lah datang air nanyo bali cukui barokok pakai kacang duduk bati goma olah sama olah minum dua batego sama minumnya air sakutiko. Oh air diminum kacang makan rokoknya bakar nak nyolai. Rokoknya bakar nak nyolai nak tabado senangnya hati bagalak-galak ketigo. Oh nyapa oh bagalak-galak ketiganya nak tabado senang di hati rokok diewi air minum pekacang bapa makan bak itu kalau dipandang. Hai nak to bilang lama bana agak di malam semalam tu bajadi minum batigo maalun orang sadang minum. Macam-macam nanta sabui bagai-bagai nanta bilang ba itu orang sedang minum tuan. Oh enak to etong lama maalun saja Ustaz Mambo mengecek pakai anapi. Odanga dia napi kawan ambo manyo anaknya nandolu tuan.
Tuhan anyonan dulu Kato sampai sabantu itu Disinan kalau kau dipandang Bakato badanan api tadi nyopai keluar mandang kato rupo itu onde kawan dangakan bana ko iyo inyo keluar Lai bisa inyo dicari ambo bao malam kini jo barapiti inyo ambo bayi sobat Barapitinya ambo bayi mandanga kato rupo itu sinan bakato si hanapi nyopanggil bini sekali dangakan bana didik kandung dangakan di badan pera pecari badan nurbiba cari laupi si nurbiba yo iko ustad mambo kamambao nyo barasa jo para lupiti nyo siap magi piti ba itu kang ato badan anak api Oh mananga kata coy itu disinan kalau dipandang lasanang hati badaninyo iyo lamande darinyo piek nurbiba Oh barangke nyo mencari anak nyo cari anak sekali lah nyo cari sekali karan tanah abang Oh dia jauh dia nyo hampir dia nyo dake rel kereta api ala dicari si nurbiba Tuhan Oh ala dicari si nurbiba lunjuo nurbiba batamu lapaya saja di mencari Oh ala saja berputar-putar nan dicari alun batamu Oh babali inyo tuma katampeknyo sedang berjalan-jalan juo ndak lama inyo sedang jalan sampai ke rumah badan inyo Tuhan Oh sampai ke rumah badaninyo setelah tiba di tampinyo Oh dangakan mana di bang napi dangakanlah di ustad mambo serato jo bang pirgo bandel kota Oh indah batamu do badan nurbiba to tunggu gak setengah jam lagi untung babang alie bang Olah si nurbiba Menanga kata coy itu terpaksa menunggu badaninyo Oh sedang menunggu minum juo narokok babaka juo nang kacang tetap bamakan Oh sedang nyo minum juo tinggal ninyo di sinan to japui badan nurbiba sedang duduk juali Ambran
Oh sadang duduk juali amran inyo nan sadang duduk inyo tu sadang duduk bana. Hendak guna to etong lamo. Nak paralu dibilang lamo. Inyo tu sadang duduk bagalak-galak kaduonyo Tuhan. Oh bagalak-galak kadunyo. Kalau lapanyo minta nasi, ko awinyo minta air. Oh bakato badan ali amran, onde dik kandung nur bibai. Iko kato nan sabananyo, jan berang adik kabang, jambangi kabake ambo. Nanabang indak kabaduto nan sabananyo die badan abang yo sayang kan urbing ibadi Oh abang yo sayang die kan urbiba mandanga katoco itu di sinan kalau dipandang jawaban badan nur beba onde abang dangakan bana jan berang lo abang kan nur beba sayang jo bake abang tapi ba mangaban nawa indah dosa jodoh kita babeda la oh abang Olah jalur lah